Лемностар, көп пікірталас тудыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі Гайку топпен назарларыңда. Наурыз көжін жеп, деп ұқылығын қатып отырған шығар, е? Той отырсаң экран алдына жайғасып, қарын сипап отырып, көріп таста. Біз бастаймыз. Алдымен үміткерге кезек берсек, ол мейірімді болуға шақырған Ғалымжан Молданазар. Бейнебаянда шетелдегі қазақ балалары көрсетілген. Рас менде жүрек тебірендер туынды. Достым, сенде көзіңе жаға салып жылап отырсың ба? Онда gaku.kz сайтына кіріп, лайк бас. Қа да келіп жеттік. Шеруімізді ашқан кешу. Жаңа құрамның тырнақалды туындысы 10-шы орыннан бірақ шықты. Сарғаның бүйткен соң, шүйткен соң, тоң-тоң шоң дегені қаттын ағаны ау көпшілікке. Рас менде көңіліңнен шықса, неге әлде де жоғарлатпасқа? Қане, қолдау көрсетейік. Қайта тұрды. Ол хейтерлерге қарсы шықты. Ол шеруімізде өзінің кім екенін дәлелдеуде. Кімде болтырсың ба? Әрине Мөлдір Бақытжанқызы. Әнші өзін ұмыттыруға мұрша бермейді. Нақтырақ айтсақ, туыстары ұмытпайды. Сондықтан лайықты 9-шы орнында. Егер мен Мөлдір Үлізбін, жоғары қарай көтеремін десең, ер көзіңде іске сәт. Kitchen Song 8-ші орында. Ол мөлдірді ешқайда жібермей ұстап тұр. Бюро шаш қай уақытқа дейін шыдар екен. Он әрине алдағы уақытта біле жатармыз. Айтпақшы, азамат өзің төмен түсіп кетпейі? Держись, бір сөзбен айтқанда. Егер көмек керек болса, өзің бірдеңе қыларсың. Менің қолымнан келер ештеңе жоқ. Тек қолдай аламын. Болды. Іске сәт. Қазақтың қара баласы Нұржан Керменбаев 7-ші орында. Соңғы кездері әнші әнінің арасына деген дыбыстарды қосып жүр. Соған қарағанда Майкл Джексон түсіне еніп жүр ау. Жақында билеп кетпесе болар еді. Айтпақшы, ол да мүмкін. Оны сәпсім жуырда көресіңдер. Қызға ән арнаған Асан 6-шы орында. Рас менде қыздың бір эмоциясы жоқ, тек ең соңында ғана күлді. Ән көңілді болғанмен аруға қарап қиналып кетеді екенсің. Меніңше күлген жарасатын сияқты. Не дегенмен көктем келді ғой. Алақай, наурыз деп қуып кетсеме. Сен барда мен де бармын жаным сәнде. Сен барда сезімімін салам сербей.
кетер сезім тасып көлде. Жоғалтсам қайдан табам бақыт сенде, бақыт сенде. Шеруімізді қақ ортасынан бөлгенді ұнататын БН топа тұрақты 5-ші орында. Айтпақшы көбісі бейнебаяннан томпақ адамды іздеді. Оны әлі күнге таба алмай жүр. Сырда ашатын кезде келді. Ол бұзық баланың жанындағы сөмкесін тасып жүрген жігіт қой. Ән сол жайында негізінде. Көзің жетсе, гәкунікті кезет сайтына кіріп лайк бас. Алаулықтар өздерінше болып, екінші орынға қарай беттеп келе жатыр еді. Иглздар сескенді ма, әйтеуір орыннан түсіріп тастады. Сөйтті де Баян ханым тапсырған миссияның бұтшытын шығарды. Енді не істер екен, а? Ал алау фандардың найзадай кірпіктері төмен қарап қалды. Лаула, лаула, Есентаеваның шоу-бизнеске жаққан алауы деп қолдап қояйықшы. Төртінші. Алайым. Лаймстардың қолдауы бұл аптада әлсіреген секілді. Бәлкім Наурызбен бастары қатып жүрген болар. Кім білсін, бірақ әншіні жалғыз қалдыруға болмайды. Өйткені оған зиян. Қалай зиян екені белгісіз. Онсын айтпады. Өзінен сұрап білерсіңдер. Алаулықтардың мұндай қарсылығын көрген Жанарды Қалба бар ойлағандарын құртып, темен түсіріп, өзіне лайықты орнын тартып алды. Екінші, осылайша Жанар алаудың сөзден емес, істен лаулайтын көрсетті. Әсіресе бейнебаянның соңында. Эх, тәуекел, сенің орныңда болсам ғой шіркін. Үздіктердің үздігін атамас бұрын өткенге көз жүгіртейік. Он шорында жаңа құраммен кешу. Қайт оралған мөлдір 9-да. Сегізде сырласудың ататын The Kitchen Songs. Түсінде Майкл Джексонды көріп жүрген Нұржан 7-ші. Алтыда Снежная Королева ған салған Ассан. Сен бардың мен де бармын жанам сен. Топ-томпақтар бейін 5-те. Төртте Баян ханымның алауы.
жалғыздық оған зиян. Алайым. Үшінші. Күмісте махаббаттың отына күйген жанар. Үздіктердің өздігі, Иглздардың ханзадалары 91 топ 15-ші апта қатарынан алтын тақта. Енді 5 апта шатаса тұрақты демалысына аттанады. Сондықтан сәл ғана қалды. Тек демалысқа ғана емес, камбэкқа да аз уақыт бар. Енді сүйікті бестіңе деген сезіміңді өшірмей күт. Айтпақшы, бүгінгі жетістіктерің үшін құттықтаймын. Бұл аптада әншілер осылайша жайғасты. Келер апта қалай өзгеретіні белгісіз. Ал егер бүгінгі шешіммен келіспесең, кәдімгідей бұлданып, тіпті жылағын келсе, онда оны өзгер. Ол үшін gakunuk.kz сайтына кіріп, қазірден дауыс бер. Көп пікірталас тудыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі Gaku Top 10 осымен тәмам. Көріскенше.